Nyob zoo na ib tsoom kwv tij, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm uas peb ua neeg nyob es, nim no yog tias peb ua neeg qhov kom yuav kuam yus muaj nyiaj, yuav tsum yog yus muaj plaub yam na tsoom phooj ywg na. Koj muaj plaub nqe lus no koj yeej muaj tag nrho ces koj thiaj yog ib tug neeg muaj nyiaj na. Yog koj tsis muaj plaub nqe lus no los yog plaub yam no ces koj yeej txhais tau tias koj yog ib tug neeg tsis muaj nyiaj na. Es koj los mloog seb koj puas muaj plaub yam no na cov kwv tij na, los yog cov muam. Nqe thib ib yuav kom koj yog ua neeg muaj nyiaj es peb los ua neeg nyob rau lub qab ntuj no es qhov tias cov muaj nyiaj tsawg cov txom nyem coob, ces yeej vim hais tias peb tsis muaj plaub yam na. Yog koj muaj plaub yam lawm ces koj yuav tsum muaj nyiaj na tsoom phooj ywg los yog tsoom muam sawv daws. Yam thib ib, yuav hais los ntawm no, koj yuav tsum yog tug neeg ntse thiab txawj ntaub txawj ntawv tswv yim zoo tswv yim ntse na, thiaj txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg ntse, yog koj thiaj muaj nyiaj tau na. Yam thib ob los yog nqe thib ob los mus txog koj yuav tsum yog ib tug tib neeg kheev tham na, nquag hais lus kheev tham na, ces koj thiaj li yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj tau thiab na. Nqe thib peb los mus txog koj yuav tsum yog ib tug tib neeg nquag na, koj yuav tsum nquag. Yam thib plaub koj yuav tsum yog ib tug neeg muaj hmoo na. Muaj hmoo no mas ib txhia neeg nws tsis ntseeg hais tias Hmoob yeej tsis muaj hmoo, yog koj nquag lawm ces yuav tsum muaj nyiaj, koj ntse yuav tsum muaj nyiaj. Tab sis txoj hmoo no nws muaj feem xyuam tshuam tshuam thiab na. Kuv mam los mus tham txog ntawm hais tias peb ua neeg nyob peb muaj plaub yam no los mus txhawm rau peb tus kheej lawm ces peb tsum muaj nyiaj xwb xwb li na. Nqe thib ib qhov hais tias yog vim li cas yog peb ntse lawm ces peb yuav tsum muaj nyiaj. Ntse no mas yuav tsum muaj ob yam ntse thiab na. Nqe thib ib koj ntse lawm, koj yuav tsum ntse lub laj lim tswv yim na. Nqe thib ob los mus txog, koj yuav tsum ntse los mus ntawm uas no faim ntaub ntawv na, koj thiaj muaj nyiaj tau thiab. Koj yuav tsum yog ib tug neeg txawj ntaub txawj ntawv na, kawm yam qis kawg nkaus yuav tsum tas mab ham vib thab nyas lais na. Thiab nqe thib ob qhov pab txhawm rau qhov ntse, lawv txhais tau tias ntse, koj yuav tsum yog tug neeg ntse hauv lub siab lub ntsws lub hlwb ntse thiab na, thiaj txhais tau tias koj yog neeg ntse os. Ho yog koj lub laj lim tswv yim ntse tab sis koj tsis txawj ntaub txawj ntawv ces txhais tau tias koj tsis ntse thiab na. Ho yog koj txawj ntaub txawj ntawv siab npaum twg los yog koj lub laj lim tswv yim tsis zoo ces txhais tau tias koj tsis ntse thiab na. Kev lag kev luam ces yeej yog lub tswv yim thiab txhua txhua yam na. Ces nqe thib ob los mus txog ntawm tias koj kheev tham. Tam sim no peb ua neeg nyob, luag tej laus yeej hais tias dej ib txwm ntws nqis hav, tab sis nyiaj mas ntws nce toj na. Qhov kuv hais tias nyiaj ntws nce toj no mas hais rau peb ib tsoom phooj ywg na, nyiaj yeej tsis tuaj pem roob tuaj ib zaug li, nyiaj yuav tsum tuaj nram nroog tuaj xwb xwb li ntag na, kev lag luam nce nram nroog tuaj na. Ces yog li ntawd yog koj tug neeg kheev tham ces koj yuav tsum muaj phooj muaj ywg os. Koj yuav tsum muaj ncauj qab zib hais lus rau luag txaus luag mloog luag ntseeg na. Koj hais lus kev lag kev luam los koj hais tau na. Ces yog li no kev lag luam tuaj nram nroog tuaj, ces koj yuav tsum tau kheev tham thiab ncauj hais lus muag siab hais tias naj mov ncauj hais lus muag siab, ces luag thiaj li muaj phooj muaj ywg ces kev nyiaj txiag yuav los ntawm yus cov phooj ywg txhawb nqa yus na tsoom phooj ywg na. Ces yog koj txawm txawj ntse npaum twg los yog koj tsis kheev tham ncauj lus zus zus ces yog li no ces koj tsis muaj phooj ywg thiab ces qhov no yuav pab tsis tau koj thiab no na. Ces yuav tsum muaj qhov no pab thiab. Nqe thib ob nqe thib peb los mus txog lawm no ces koj yuav tsum ib tug neeg nquag na. Nquag, koj nquag los txhawm rau qhov hais tias kheev tham thiab qhov ntse ntawd thiab os, koj thiaj muaj nyiaj thiab na. Yog koj tsis muaj qhov no thiab ces koj txhais tau hais tias yus yeej tsis muaj nyiaj heev pes tsawg na. Koj nquag no mas tam sim no nyiaj txiag nws yuav los rau koj lub sij hawm twg, los rau ntawm koj lub xub ntiag los koj txoj hau kev ntawd, nws yuav los uas nim no lub caij nyoog twg, hmo twg, lub sij hawm twg, lub vas thib twg los tsis paub li na. Yog koj ua ib tug neeg nkees ces koj tsis mus txais tos no xav, txhais tau tias koj tsis mus khwv na yom, ces yog dhau lub caij nyoog lub sij hawm ntawd ces nws dhau mus lawm ces yog ntawd ces koj kuj txais tsis tau nyiaj thiab no na. Ho qhov thib plaub los mus txog, yog koj tsis muaj hmoo ces zoo li no thiab na. Koj txawm khwv tau noj tau haus npaum li twg los nim no koj txoj hmoo tsis pab, ces koj tau nyiaj ntau npaum twg ces txoj kev siv nyiaj ntau npaum li ntawd thiab na. Yog li no kuv tham qhov no tham ib nqe zuj zus hais tias yog koj muaj qhov ntawd los yog koj tsis muaj yam ntawd ne zoo li cas no nej ho los mloog nrog ua ke na tsoom phooj ywg. Nqe thib ib los hais tias yog koj muaj hmoo thiab koj nquag, koj kheev tham lawm. Tus neeg kheev tham mas yeej muaj peev xwm xwb os. Tus neeg tsis kheev tham mas tsis muaj peev xwm na, ces tias kheev tham no ces yog peev xwm ntag. Yog koj kheev tham thiab koj nquag, koj muaj hmoo, tab sis tshuav qhov tias koj ntse, koj tsis muaj qhov ntse na ces zoo li cas? Yog koj tsis txawj ntaub txawj ntawv, yog koj tsis ntse nws lub tswv yim, lwm leej lwm tus yuav dag tau koj. Tsis tag ntawd koj tsis txawj ntaub txawj ntawv siab, koj tsis muaj kas khiv laij tau, yuav ua me tau ntau, yuav ua li cas thiaj tau ntau, thiab koj yuav tsis siv dag siv zog ne yom, ces koj tsis txawj, ces koj nquag. Yog koj nquag ces koj lub tswv yim tsis zoo ces koj yuav xuas lub dag lub zog mus lwv os. Mus lwv lub dag lub zog no mas ua ntau tau me na tsoom phooj ywg na. Yog koj tsis ntse na, yog koj muaj peb qho xwb koj tshuav ib qho, ces kev lag kev luam los koj ua tsis tau na yog koj tsis ntse. Koj yeem ua ntau yeem poob peev na yog koj tsis ntse. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj tsis ntse, kas khiv laij hais tias ua li no, yog thaum lub paj tawg paj txi txiv ne yuav tau tshaj thawj npaum li cas koj twb paub tsis txog. Txhais tau hais tias koj yuav ka nplai npaum li cas na yom koj twb paub tsis txog ne. Ces koj nquag pes tsawg los koj mus xuas lub dag lub zog lwv xwb, koj txoj hmoo pab koj pes tsawg los koj twb tsis txawj uas ntse ces koj yuav pab tsis tau thiab. Ces txhais tau hais tias koj tsis muaj nyiaj thiab os. Yog koj tsis ntse lawm, lwm leej lwm tus yuav ntxias tau koj, yuav dag tau koj. Koj muaj nyiaj lawm yuav tuaj haub tuaj ntxias tau koj na. Yuav ntxias tau koj yam khoom uas zoo nqi ntawd los yog muaj nqi ntawd ua kom pheej yig tuaj rau koj, es kom koj poob mus rau luag lwm tus cov neeg ntse tswv yim zoo na. Ces txhais tau tias koj tsis ntse ces kuj pab tsis tau thiab na. Ho nqe thib ob los mus txog, koj yog ib tug neeg uas tsis kheev tham no xav, tsis kheev tham. Koj tsis kheev tham, tab sis koj ntse lawm, tab sis koj muaj hmoo lawm, koj nquag lawm, tab sis koj tsis kheev tham, nws zoo li cas? Koj tsis kheev tham ces koj tsis muaj phooj muaj ywg na. Koj lub laj lim tswv yim koj ua tau lawm ntag, tab sis koj ncauj lus tsawg tsawg na. Los mus rau qhov tias koj nim no tswv yim tsawg tsawg, koj tsis muaj nyiaj, lwm leej lwm tus ntxias tau koj puas yog? Koj tsis kheev tham na, koj ntse lawm ntag, koj nquag lawm ntag, koj muaj hmoo lawm ntag, tab sis koj tsis kheev tham, ces koj tsis muaj phooj ywg. Tam sim no nyiaj txiag qhov yuav los rau koj yog phooj ywg na. Phooj ywg coob ces kev lag luam ntau na, muaj tus qhia yus na, kev lag kev luam tuaj rau koj, kev khwv nyiaj rau koj, ua ib txoj hau kev rau koj taug mus khwv nyiaj. Yog koj tsis kheev tham ces koj tsis muaj phooj muaj ywg, ces yog li ntawd koj ntse los koj yeej tsis tshua pab tau koj thiab, qhov no pab tsis tau koj thiab na. Yog li ntawd peb sawv daws, yog koj muaj peb qho lawm tab sis koj tsis muaj qhov tias kheev tham, koj ncauj lus tsawg tsawg. Tus neeg ncauj lus tsawg tsis muaj peev xwm na. Koj paub txij li cas ces koj ua txij li ntawd xwb na. Qhov uas koj paub tsis tshua zoo ces koj twb tsis kam ua lawm na, ces txhais tau hais tias qhov ntawd Ces yog ib qho uas koj pab tsis tau koj thiab, koj kuj tsis muaj nyiaj heev thiab na, txaus noj txaus haus xwb tsis muaj nyiaj heev na. Nqe thib peb los mus txog, koj muaj peb yam os, koj muaj ib ntse lawm kheev tham lawm, muaj phooj muaj ywg lawm thiab, tab sis yog koj tsis nquag na, yog koj tsis nquag no ho zoo li cas thiab ho pab tsis tau koj thiab na. Koj tsis nquag, koj muaj, koj kheev tham muaj phooj muaj ywg ntag, koj ntse ntag, ua lag luam los ua tau, kas khiv laij koj ua tau lawm ntag na. Tab sis yog koj tsis nquag, kuv hais rau nej hais tias piv txwv li no na, hnub no thaum sawv ntxov 4 moos rau 3 moos kaj ntug ntawd, neeg yuav thauj ib co khoom tuaj rau koj, los yog koj coj cov khoom no mus muag lub sij hawm ntawd, mas neeg yuav tuaj yuav lub sij hawm ntawd na, lub sij hawm 4 moos rau 3 moos 4 moos ntawd kaj ntug ntawd. Tab sis yog koj tsis nquag, koj yog ib tug neeg nkees, koj tsis mus txais tos thaum ntawd ces dhau lub ntawd sij hawm ntawd mus lawm no xav, ces cov neeg dhau mus lawm thiab ces tsis muaj neeg yuav. Koj cov khoom koj coj mus muag los tsis tau na, tsis muaj neeg yuav lawm, tsis muaj neeg pab koj yuav lawm ces txhais tau hais tias koj yog neeg tub nkeeg, pom pom kev koj mam sawv ces li ntawd. Ho xws li hais tias tag kis no sawv ntxov ntxov thaum 4 moos yuav muaj ib co phooj ywg los yog ib co neeg thauj khoom tuaj muag, yam khoom ntawd yog koj mus txais tau, koj yuav tas li 1 lab nyiaj xwb tab sis koj coj los mus muag tau qhov tshaj thawj xam maj peb plaub lab nyiaj ntag. Tab sis yog koj yog neeg nkees ces koj tsis mus txais tos ces lawv tuaj dhau sij hawm ces lawv rov qab lawm na. Ces zoo li no thiab na, ces txhais tau hais tias koj muaj peb qho tab sis qhov koj nkees, koj tsis nquag ces pab tsis tau thiab. Ces txhais tau hais tias yus muaj nyiaj los yus yeej phom vas tias muaj txaus noj txaus haus xwb tsis muaj nyiaj heev na. Ho yog li no koj ho muaj peb yam xws li hais tias koj ntse lawm, koj muaj peev xwm koj kheev tham lawm ntag, koj nquag lawm tab sis koj tsis muaj hmoo no ho zoo li cas? Nej mam los mus xav rau ntawm ib tus kheej na, ua neeg no nyias peb yeej ntsia rau peb tus kheej os. Yog koj muaj peb yam ntawd lawm tiam sis koj tsis muaj hmoo ho zoo li cas? Peb ua neeg nyob, yog koj tsis muaj hmoo, txoj koob txoj hmoo tsis pab, peb yeej tsis paub tias txoj koob txoj hmoo no nws yuav zoo li cas, yog yuav laug pem ntuj los yog yuav cab sab dawb paug ua peb hauv ntej los yog coj peb txoj hau kev, nws yeej tsis pom na, tsuas yog peb txoj kev ntseeg thiab xwb. Yog koj tsis muaj hmoo ne, koj khwv tau nyiaj, khwv tau nyiaj ntau npaum li cas ces txoj kev thau nyiaj mus ntau npaum li ntawd thiab nyiaj tsis nrog koj nyob na. Piv txwv li hais tias koj muaj nyiaj lawm lauj no ces yog koj lub cuab yim neej tsis muaj txiab muaj nkeeg, tsis muaj kev muaj mob muaj nkeeg los yog tsis muaj kev uas yuav thau nyiaj mus siv no ces koj tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam, tej neej tej tsa, lawv txawm muaj ntag ces yog li ntawd lawv ntsia ntsoov koj xwb, lawv tsis muaj lawv tuaj qiv txais koj, ces yog li ntawd koj yog tus ho muaj ces koj tau pab lawv. Yog koj qiv txais rau lawv ces lawv tsis muaj ces yog li no lawv thaum lawv ntxiv rov qab tuaj, thaum lawv txais ib pob mus tab sis thaum lawv them tuaj ces them yaj them yeeb lawm xwb ces txhais tau hais tias koj tsis muaj hmoo, koj pob nyiaj los nrog koj nyob tsis tau hauv lub tsev na, ces qhov no yog txoj hmoo thiab na. Ces yog li no peb txhua txhua tus kwv tij phooj ywg, txhua txhua tus los yog cov muam Hmoob los yog cov nkauj cov muam txhua txhua tus na, ua neeg tsis hais tej mab tej sua los yog lwm haiv neeg los kuj yeej ib yam nkaus na. Qhov uas hais tias peb ua neeg nyob es cov muaj tsawg, cov txom nyem coob, ces yog vim hais tias peb ua neeg nyob peb twb tsis muaj plaub yam uas kuv hais no ne. Ib txhia lawv muaj ib yam nkaus xwb, peb yam lawv tsis muaj los yog peb qhov lus ntawd lawv tsis muaj, lawv muaj ib xwb ces cov muaj ib no ces nws phom vas hais tias noj nyog nyob nyog xwb. Yog tus neeg muaj ob yam lauj no ces, tseg ob yam tsis muaj lauj no ces nws kuj noj nyog nyob nyog, tsis tshua ntshaw teb ntshaw chaw, tsuas nyob tham ma das xwb na. Ho tus neeg muaj peb yam lauj no ces tus neeg ntawd nws kuj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb thiab, tiam sis nws tsis muaj heev thiab na, nws tsuas muaj tham ma das thiab xwb. Ho yog tus neeg twg muaj plaub yam kiag lawm lauj, plaub yam no nws muaj sib los txhawm ua ke lawm lauj no ces nws yog neeg muaj nyiaj na, nws mus qhov twg nws siv ntau li cas los qhov los ntau npaum li ntawd na, ces nws tsis txom nyem yom, noj tsis tshaib haus tsis nqhis, nyiaj los muaj ntau nyob tom thab nab qhas na, muaj nyiaj ntau pua lab faj tom thab nab qhas na. Ho hais txog kev nyiaj uas khwv los los nws khwv tau ntau heev thiab na. Txoj hmoo los pab txhawm zias rau nws tsis muaj qhov thau tawm mus. Tswv yim los zoo heev, ua lag luam los ua tau, kheev tham heev, hais lus yog tog qaum peg mloog los nim no zoo li zoo mloog thiab hais los zoo li yog tag nrho, ces hais li cas los luag nyiam li na. Ces qhov no yog ib qho thiab. Nquag heev, sawv ntxov heev, mus tha lub sij hawm uas nyiaj txiag yuav los rau nws tus kheej rau nws txoj hau kev los nws yeej mus txais tos tau tag nrho thiab si na. Ces qhov no txhais tau tias nws yog tus neeg muaj plaub yam kuv hais no. Ces yog koj tus neeg uas koj los mloog no koj puas muaj plaub yam no? Yog koj tsis muaj plaub yam no ces txhais tau hais tias txhob tu siab rau yus tus kheej thiab, yus twb tsis muaj plaub yam ne. Ces yog li ntawd yus tsis muaj plaub yam no ces yus kuj tsis muaj nyiaj. Ib txhia neeg mas hais tias mus saib ntawm saub hais tias ua kuv puas muaj hmoo es kuv puas muaj nyiaj. Koj txoj hmoo muaj tiam sis koj twb tsis txawj tsis ntse ne, ces qhov no twb txhawm tsis tau pab tsis tau koj. Piv txwv li hais tias koj ib leeg koj tsis muaj poj niam los yog koj tsis muaj txiv, koj ib leeg koj twb ua tsis tau ne, yuav tsum muaj ob leeg sib txhawm, ob leeg sib pab thiaj tau yom. Ces koj muaj plaub qho no los sib pab koj thiaj muaj nyiaj tau na. Ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus, koj mloog cov lus no tag lawm koj coj mus xav seb koj ne puas muaj plaub yam no. Yog koj tsis muaj plaub yam no ces yog koj txawm tsis muaj nyiaj los txhob tu siab na, txhob tu siab thiab. Ua neeg yus twb tsis muaj plaub yam yus thiaj tsis muaj nyiaj. Luag tos luag muaj nyiaj, luag muaj plaub yam. Tus tib neeg uas ho tsis muaj plaub yam no kiag li ces tus neeg no kuv hais rau nej hais tias yog hom neeg txom txom nyem na, thov noj thov haus xwb thiab nws nkees tshaj plaws thiab na, pw li pw thiab xwb na. Nws ua lub txoj hmoo twb tsis muaj lawm, tsis muaj hmoo lawm, nws tsis nquag thiab, nws tsis txawj tsis ntse thiab, nws tsis kheev tham thiab no ces plaub qho no nws tsis muaj kiag. Ces no ces nws kuj txom nyem xwb lauj. Ua neeg nyob nej ntsia os, yog tias koj tsis muaj plaub yam no li lawm lauj no ces tus no txom nyem tshaj plaws na. Noj hnub xam hmo, noj hmo xam hnub xwb na. Txoj sia tu hnub twg ces tseem hnub ntawd xwb os cov no na. Tab sis koj twb tsis muaj plaub yam ne, ces yog li ntawd koj thiaj tsis muaj nyiaj no na. Tus neeg hom neeg zoo li no na. Es yog li no kuv tham li no pub rau peb cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg sawv daws mloog xwb. Sawv daws mloog tag los mas coj mus xav rau yus lub neej, coj mus xav rau yus tus kheej na, seb koj puas muaj li no, koj puas muaj plaub yam no. Mloog tag los kom lub dag lub zog khov khwb kho, hais lus los kom muaj tshuaj muaj kuab es sawv daws mloog tag los kom noj qab nyob zoo haus huv es sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus los yog lwm zaj na, kuv mam li ho yuav muab tham rau peb sawv daws mloog. Nyob zoo nej txhua txhua tus na cov kwv tij phooj ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam los yog cov phooj cov ywg, cov kwv tij phooj ywg txhua txhua tus na, sib ntsib dua na.